Assalawma áleykum, qádirli doslar, kórsetiwimizdiń biz ushın qádirdan bolǵan áziz ıqlasbentleri. Assalawma áleykum, áziz kórsetiwimizdiń ıqlasbentleri. Búgin dekabr ayınıń 2-shi sánesi, hápteniń bolsa piyshembi kúni. Atqan tań, jańa kún bársheńizge múbárek bolsın deymiz. Búgingi kún siz kútken quwanıshlı xabarlarǵa tolı bolsın degen jaqsı niyette tuwrıdan-tuwrı efirge beriletuǵın Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan kórsetiwiniń náwbettegi sanın dıqqatıńızǵa usınamız. Ózleriniń eń jaqsı tilekleri menen studiyada baslawshılar Gúlnaz Nurbekova hám men Nawrız Bashbaevlar bolmaqtamız. Kórsetiwimizdi bolsa ájayıp bir yoshlı qosıq penen baslap alamız. Marhamat. Qaraqalpaq xalqınıń júregi sen, qanısań, qıyalımdı terbetken tań qızı Shulpanısań. El kózinde tilla háykel, ómirim monshaǵısań. El kózinde tilla háykel, ómirim monshaǵısań. Tawday ósedi kóksiń, Nókisim, Nókisim. Tawday ósedi kóksiń, Nókisim, Nókisim. Sonsha sulıw sawlatlı jerdegi juldızlarıń, háy, jerdegi juldızlarıń. Kórkem eter gúl dástesi, ay qulash qır-qızlarıń, háy, ay qulash qır-qızlarıń. Ayǵa húsni beredi jılwa menen nazlarıń. Ayǵa húsni beredi jılwa menen nazlarıń. Sen meniń keń órisim, Nókisim, Nókisim. Sen meniń keń órisim, Nókisim, Nókisim. Nókisim, sen shıǵısta sulıw sháhár qalasań, sulıwlıqtı, muhabbattı ana jerden alasań. Bir ómirge qálbimde qosıq bolıp qalasań. Bir ómirge qálbimde qosıq bolıp qalasań. Tawday ósedi kóksiń, Nókisim, Nókisim. Tawday ósedi kóksiń, Nókisim, Nókisim. Sonsha sulıw sawlatlı ázizler, ájayıp bir qosıqtı birgelikte tıńlap aldıq, keypiyatlardı da biraz kóterip aldıq. Solay emes pe, Gúlnaz? Álbette, erte tańnan jaqsı keypiyatta kún dawamında, mine, sol keypiyat bizdi tárk etpesten júredi degen isenim bar. Sonıń ushın da bizdi tuwrıdan-tuwrı efirde tamashalap atırǵan barlıq zamanlaslarımızǵa kún dawamında jaqsı keypiyat joldasıńız bolsın deymiz. Usınday joqarı keypiyatta biz kórsetiwimizdi dawam etemiz. Gúlnaz, búgingi kúnde, mine, elimizde puqaralarǵa, olardıń abadan turmıs keshiriwine qaratılǵan imkaniyatlar, alıp barıp atırǵan ilajlar talay ǵana. Álbette, durıs aytasız. Ásirese, házirgidey xabar texnologiyalardıń kúnnen-kúnge rawajlanıp atırǵan bir dáwirinde kóplegen jeńilliklerdiń jaratılıp atırǵanlıǵı da bizdi quwandıradı. Álbette, mine usınday imkaniyatlardan puqaralardıń qımbatlı bolǵan waqtın únemlew, olardı zaya etpew maqsetinde paydalanıp atırǵan bir taraw iyeleri bar. Házir syujetimiz mine usı baǵdarda tayarlanǵan. Birgelikte tamashalaymız. Sońǵı jılları mámleketimizde kóplegen reformalar, jańalanıwlar ámelge asırılmaqta. Bul islenip atırǵan jumıslardıń derlik barlıǵı puqaralarımızdıń turmısın ele de abadanlastırıwǵa, social-ekonomikalıq jaǵdayın turaqlastırıwǵa qaratılǵan. Ásirese, isbilermenlik penen shuǵıllanaman degen insanlarǵa kóplegen imkaniyatlar, jeńilletilgen kreditler ajıratılmaqta. Hújjetlerdi rásmiylestiriwde, nızam sheńberinde mal-múlklerdiń aldı-sattısın hám de basqa da notarial háreketlerdi ámelge asırıwda puqaralardıń artıqsha qárejetlerin, waqıtların sarplamastan rásmiylestiriw jolǵa qoyılǵan. Notarius avtomatlastırılǵan málimleme bazası iske túsirildi. Bul baza notariuslar ushın kóplegen jeńilliklerdi payda etti desek te boladı. Sebebi bul baza arqalı puqaralardıń artıqsha hújjetler alıp keliniwine, bir uyımnan basqa uyımǵa qatnap, hújjetler hám maǵlıwmatnamalar alıp keliniwine shek qoyıldı. Múrájat etken puqaralardıń shaxsın anıqlaw, pasport hújjeti boyınsha maǵlıwmatlar alıw, neke haqqında, tuwılıw haqqında, zárúr bolǵan jaǵdaylarda ólgenlik haqqında maǵlıwmatlardı baza arqalı notarius tikkeley ózi alıwı jolǵa qoyıldı. Ásirese, kóshpes múlkler menen baylanıslı bolǵan notarial háreketlerdi ámelge asırıwda múlk iyesi múlk huqıqın tastıyıqlawshı hújjetlerdi notariusqa usınadı. Notarius baza arqalı soraw jiberip, usı kóshpes múlktiń bárshe kommunal tólemlerinen qarızdarlıqları bar yaki joqlıǵı haqqında maǵlıwmatlardı, usı kóshpes múlkke qarata qadaǵan bar yaki joqlıǵı haqqında, propiskada turıwshı puqaralardıń dizimi haqqında maǵlıwmatlardı aladı. Sonday-aq, avtotransport quralların bóleklestiriw menen baylanıslı shártnamalardı rásmiylestiriwde agregat nomerleri kórikten ótkerilgenligi haqqında maǵlıwmat alıw talabı biykar etildi. Bunda tárepler agregat nomerleri avtotransport gúwalıǵında kórsetilgen nomerlerge muwapıqlıǵın jeke ózleri kózden keshiredi hám bunnan soń notarial háreket ámelge asırıladı. Notarial keńsege túrli jastaǵı, túrli minezli hám túrli keypiyattaǵı adamlar múrájat etedi. Olardıń hár biri menen sáwbetlesiwge, máselelerin qunt penen esitiwge, alıp kelingen hújjetlerin tereń úyreniwge háreket etemen. Hújjetler tolıq usınılǵan jaǵdayda olar tiykarında notarial háreketlerdi ámelge asırıwǵa kirisemen. Isleri pitken puqaralardan tısqarı, keńsemizge kún dawamında huqıqıy másláhátlar alıwǵa kóplegen puqaralar múrájat etedi. Olarǵa biypul huqıqıy másláhátlar berilip barılmaqta. Notarial keńsemde is alıp barıp atırǵan bárshe járdemshilerime de puqaralar menen jaqsı hám múláyim qatnasta bolıwǵa shaqıraman. Sebebi isi artıqsha áweregershiliklersiz, tez hám ańsat pitken hár qanday puqara keyinshelik usı tarawǵa jáne isi tússe, sol keńsege jáne bir márte barsam deydi, oylaydı. Bizlerdiń ese eń tiykarǵı wazıypamız nızam menen belgilep berilgen talaplarǵa tiykarlana otıra, puqaralarımızǵa tez hám sapalı huqıqıy xızmet kórsetiwden ibarat. Elimizde notariattı ele de reformalaw, onı preventiv ádil sudlaw jáne sud kelispewshilikleriniń aldın alıw wazıypaların atqaratuǵın, fizikalıq hám yuridikalıq shaxslardıń huqıqların támiyinleytuǵın áhmiyetli institutlardan biri sıpatında qáliplestiriw baǵdarında izbe-iz ilajlar ámelge asırılmaqta. Álbette, bulardıń bárshesi puqaralarımızdıń abat keleshegin qáliplestiriwge qaratılǵan. Ázizler, kórsetiwimiz dawam etedi. Kitaplar haqqında sóz bolǵanda, Gúlnaz, sonday bir sóz bar: kitap bul baylıq, satıp alınǵan emes, al oqılǵanı, deydi. Álbette, sebebi oqılǵan kitaplar bul insannıń ruwxıy dúnyasınıń gózzal bolıwına tiykar jaratadı. Sonday-aq, álbette, kitaplar haqqında biz kóp ǵana bahalı pikirlerdi bildiriwimiz múmkin. Olar qarańǵı kúnde bizge jaqtı juldız, jalǵız qalǵanda haqıyqıy dos wazıypasın da atqaradı eken. Álbette, biz kitap oqıw arqalı sol dúnya qarasımızdı keńeytip, pikirlew sheńberimiz de, álbette, rawajlanıp, jetilisip baradı. Bul baǵdarda tayarlanǵan syujetimizdi házir birgelikte tamashalaymız. Marhamat. Jámiyette hár birimizdiń qatnas quralımız sanalǵan ana tilimizdi jetik biliw arqalı biz ózge tillerdi de tereń meńgeriwimiz múmkin. Paytaxtımızdaǵı 46-sanlı qánigelestirilgen mámleketlik ulıwma orta bilim beriw mektebi jámááti de búgingi kúnde jas áwladtıń zaman talaplarına say bilim alıwına ayrıqsha kewil bólmekte. Ásirese, interaktiv usıllardan paydalanıp ótkerilgen hár bir pán oqıwshı jaslardıń qızıǵıwshılıǵın arttırıp, olardıń bilim hám kónlikpelerin bekkemlemekte. Bul bilim dárgayı shet tillerin úyretiwge qánigelestirilgeni menen oqıwshı jaslardıń qaraqalpaq tili hám ádebiyatı pánine bolǵan qızıǵıwshılıǵı oǵada bálent. Tájiriybeli muǵallim oqıwshılardıń pánge bolǵan ıqlasın arttırıwda olardı kitap penen dos bolıwǵa baǵdarlaydı. Bizlerdiń oqıw dárgayımızda, ózińiz bilesizler, túrli millet wákilleri oqıydı. Sol sebepli bizlerde hár bir sabaq usınday, derlik usınday ótedi desem, men aljaspayman. Sebebi bizlerde baslawısh klass, joqarı klass oqıwshıları oqıydı. Sonıń menen birgelikte direktorımızdıń basshılıǵında, ruwxıy-aǵartıw isleri boyınsha direktor orınbasarınıń basshılıǵında, klass basshılarınıń dıqqatlarında hár bir oqıwshı óziniń pánin usınday qızıqlı etip ótiwge háreket etedi. Biziń búgingi sabaǵımız eki tilde alıp barıldı, yaǵnıy salıstırmalı túrde hám orıs, hám qaraqalpaq tilinde. Bul neni bildiredi? Demek, basqa millet wákilleriniń biziń qaraqalpaq tiline bolǵan súyispenshiligi ele de asıp baradı. Sebebi eki tilde salıstırmalı bilip barsa, óziniń sózlik qorın bayıtadı. Bul oǵan qosımsha jáne de ana tilimizge degen bolǵan húrmetin ele de asırıp baradı. Hár bir sabaǵımdı salıstırmalı túrde ótiwge háreket etemen. Yaǵnıy, kitapta berilgen qaraqalpaqsha sózlerdi aytıp bolǵannan keyin, ol oqıwshıǵa túsinikli bolıwı ushın men orıs tilinde de túsindirip beremen. Ol oqıwshı maǵan orıssha eger de soraw berse, men oǵan qaraqalpaqsha juwap beremen. Eger ol maǵan qaraqalpaqsha juwap berse, men oǵan orıssha juwap beremen. Bul jerde eki process boladı da, ol oqıwshı óziniń bergen sorawın eki tárepleme úyrenip baradı. Bir jaǵınan óziniń sózlik qorın bayıtıp baradı. Oqıwshı menen aldınnan ala til tabısıw ushın balaǵa birinshi balanıń tili menen sóylep jol tawıp alıw kerek. Hár bir xalıqtıń milliy qádiriyatı, eń biybaha baylıǵı bul óziniń ana tili. Sebebi onı biykarǵa ana sózin tirkep qoyǵan joq. Sol aytqanımday, til bayramı hámmege qutlı múbárek bolsın. Tildiń tazalıǵın saqlawda, birinshiden, tálim-tárbiya bermesten aldın birinshi ózlerimizden baslawımız kerek shıǵar, shańaraǵımızdan baslawımız kerek shıǵar. Birinshi ózimizden baslasaq, sol aytqanımızday, bizden keyingi áwlad, oqıwshılarımız, doslarımız bizden de, sizden de órnek aladı. Qaraqalpaq ádebiyatında ornı salmaqlı bolǵan jazıwshı-shayırlardıń shıǵarmaların oqıw arqalı jas áwladtıń dúnya qarası, pikirlew sheńberi keńeyip, olardıń júreginde ana Watanımızǵa, ana tilimizge bolǵan muhabbatı, húrmeti de artıwı sózsiz. Solay eken, perzentlerimizdi qaraqalpaq tilinde durıs sóylep hám jazıwǵa baǵdarlawda eń jaqın joldası kitaplar bolatuǵının úgit-násiyatlawdan jalıqpań degimiz keledi. Ázizler, kórsetiwimiz dawam etedi. Bizdi shańaraq aǵzaları menen dástúrxan átirapında tamashalap otırǵan zamanlaslarımızǵa jaǵımlı ishtey tileymiz. Gúlnaz, bilesiz be, jaqsı keypiyat insannan insanǵa tez juǵadı desedi. Álbette, sonday-aq, biz eger aynaǵa kúlip qarasaq, aynadan kúlip turǵan diydarımızdı kóremiz. Sol sıyaqlı átiraptaǵılarǵa da kúlip qarasaq, mine, bizge sol taqlettegi juwap qaytadı. Álbette, hár dayım jaqsı keypiyatta kúlip júriń, bul basqalarǵa da óziniń unamlı tásirin tiygizedi hám basqalardıń da joqarı keypiyatta júriwine tásir etedi. Ásirese, mektep oqıwshıları arasında talantlı balalarımızdı júzege shıǵarıwda, olardı qollap-quwatlawda biz bir qansha unamlı islerdi ámelge asırıwımız kerek boladı. Sonıń menen birgelikte olardıń da jaqsı keypiyatın saqlap qalıwımız tiyis boladı. Biz de shańaraq átirapında, dástúrxan átirapında perzentlerine, mine, usı taqlettegi jaqsı keypiyattı inam etiw ushın hár birine, mine, usı másláhátti aytqan bolar edik. Álbette, usı orında insan psixologiyasınıń ájayıp bir tárepleri, tásirleri haqqında házir qánigeden bilip alamız. Psixologiya ilimi haqqında túsinik bererden aldın men az-maz teoriyalıq bólimine toqtap ótpekshimen. Minekey, adamda haywannan ózgesheligi oylaw qábiletine iye. Al endi psixikanıń deregi bul haywanda da, adamda da miy bes bólimnen turadı, biraq adamda miydiń joqarǵı qabıq bólimi jaqsı rawajlanǵan. Áne, psixikanıń orayı usı miydiń qabıq bólimi esaplanadı. Endi psixika degenimiz ne? Endi adam sonıń ushın hám adam isleytuǵın isin aldın oylap aladı. Gellesinde pisirip, qayta-qayta oylap, keyninen aqırǵı juwmaqqa keledi. Endi sol aqırǵı juwmaqtıń nátiyjeli shıǵıwı bul sol adamnıń bilimine, turmıs tájiriybesine, aqılına baylanıslı boladı. Mine, usınnan kelip shıǵıp aytıwımız kerek, biz fiziologiyada sonday nızam bar, rawajlanıp turǵan, islep turǵan organ uzaq isleydi hám rawajlanadı. Mine, biz sonıń ushın hám sol psixikanıń deregi bolǵan bas miydi rawajlandırıwımız kerek, psixikanı rawajlandırıwımız kerek. Psixika degen ne? Psixika degeni bul obyektiv dúnyanıń miyde, adam miyinde subyektiv sáwleleniwi. Yaǵnıy bir awız sóz benen aytqanda, bul biliw degeni. Biliw. Mine, dúnyanı biliwimiz kerek, adam kásibin jaqsı biliw kerek, jámiyette qatnasıqlardı jaqsı biliw kerek. Mine, mámleketimizde alıp barılıp atırǵan siyasatqa túsiniw kerek, hámme nárseni biliw kerek. Otırar ornın, adamgershilik pazıyletlerdi jaqsı biliw kerek. Sonda ǵana ol xalıq penen qatarı menen ayaq qosıp júre aladı. Psixologiya degen hám túsinik bar. Psixologiya ne? Psixologiya bul psixikalıq hárekettiń nızamlıqları rawajlanıwı. Ya, mısal ushın, ápiwayı mısal, mine, sizge men bir awız sóz soraw bersem, sizge, "Siz neshinshi klassta oqıysız?" dep sorasam, siz birden oylanıp baslaysız. Sebebi hayran bolasız, qalay mennen bir neshinshi klassta oqıysız dep sorap atırsız? Hár qıylı. Endi hár kim usınday sorawǵa hár qıylı juwap beredi eken. Mine, soǵan qarap otırıp, sol psixikalıq rawajlanıw mexanizmlerin, solardı bilip, biz psixologlardı usı baǵdarda tárbiyalawımız kerek. Yaǵnıy, adamnıń hár bir aytqan sózine qarap, ol ne ushın ol sózdi ayttı? Ol onıń miyiniń, yaǵnıy onıń aqılıy dárejesi, bilim dárejesi qanday? Biz analiz beriwimizge boladı. Mine, sonıń ushın da bul psixologiya ilimi keyingi waqıtta júdá zárúr bolıp qaldı. Dúnyajúzilik tájiriybeden hám málim. Ne ushın? Sebebi keyingi 100 jıldıń ishinde ilim-texnika qattı rawajlanıp ketti. Biz, bul jasıratını joq, bul nárse bizge awır júkleme boldı miyimizge. Sonıń ushın da biz hár qıylı sol psixikalıq, ózimizdi, ózińdi óziń bil deydi ǵo Ibn Sina, ózińdi óziń dóret deydi Konfuciy. Sonday qılıp, ózimiz sonı túsinip, hár qıylı bizge zıyan keltiretuǵın psixikalıq faktorlardan, yaǵnıy paydalı psixikalıq faktorlardı, yaǵnıy biliwimiz kerek. Biliwimiz kerek. Mine, jáne bir anıqlama berip qoyıptı buǵan. Bul anıqlama, yaǵnıy psixologiya ne bul? Bul psixikalıq processlerdiń jıyındısı. Mine, jańa aytqanımday, mine, sol hámme processlerdiń báriniń jıyındısı. Úshinshi anıqlaması bar. Bul ne psixologiya degen? Psixologiya minezdiń ózine tánligi. Bul hám júdá jaqsı anıqlama. Sebebi bala ata-ananıń ortalıǵında tárbiyalanadı. Mine, sol ortalıqta sóytip onda minez-qulıq qáliplesedi. Sonıń ushın hám hár qıylı psixologiya minezdiń ózine tánligi, ayırmashılıǵı esaplanadı. Biziń universitetimizde 2019-2020-oqıw jılında Prezidentimizdiń pármanı menen psixologiya baǵdarı ashıldı. Házir olardıń, studentlerimizdiń aldı úshinshi kurs boldı, 600ǵa shamalastı sanı. Mine, bizler pedagogika, psixologiya kafedrası professor-oqıtıwshıları tálim-tárbiya jumısların alıp barıp atırmız. Kafedramızda 30dan aslam professor-oqıtıwshı bar. Endi sonıń yarımına shamalası ilim doktorları, docentler, professorlar, psixologlar, mine, xalıq xojalıǵınıń derlik barlıq tarawlarına kerek. Ásirese, mine, xalıq bilimlendiriw tarawına ásirese kerek. Sonnan keyin mektepke shekemgi tálim mekemelerine, mákan puqaralıq jıyınlarına, biz menen solar menen shártnama dúzdik, sóytip, sol jerlerde praktika ótkerip atırmız. Biziń maqsetimiz balalarǵa tálim-tárbiya beriw, maǵlıwmat beriw. Endi bul negizi pedagogikanıń wazıypası. Biraq usı pedagogikanıń wazıypaların orınlawda psixologiya jaqınnan járdemge keledi. Sebebi balaǵa tálim beriw, tárbiya beriw, maǵlıwmatlı qılıw, bul onı rawajlandırıw degen, psixologiyalıq jaqtan rawajlandırıw degen sóz. Mine, jańa aytqanımday, psixologlar, mine, rawajlanǵan shet mámleketlerde, Germaniyada, Amerikada, hátteki shańaraq psixologları bar. Sebebi, jańa aytqanımday, zaman talabı, sonıń ushın biz psixologlardı jaqsı qılıp tárbiyalawımız kerek, oqıtıwımız kerek, bilimli qılıwımız kerek. Sonıń ushın da, mine, Prezidentimiz hám keyingi waqıtta mına pán dástúrlerdi ózlerimizge dúziwge, oqıw rejelerin ózlerimizge dúziwge ruxsat berdi. Usı, sonnan paydalanıp biz qosımsha pánlerge, mısal ushın, etnopsixologiyanı kirgizdik. Sebebi biziń milliyligimiz, ózine tán milliyligimiz bar. Onnan keyin sport psixologiyasın kirgizdik. Minekey, jasıratın sır emes, jas jubaylar arasında ajırımlar kóp bolıp atırıptı. Sonıń ushın shańaraq psixologiyasın kirgizdik. Ásirese, mine, mákan puqaralar jıyınında biziń psixologlarımız jańa ámeliyat ótti. Ol jerde kóp unamlı men nátiyjelerdi esittim olardan hám quwandım. Mine, usınday jumıslar alıp barıp atırmız. Jaqsı kewil keypiyattıń adam organizmine, salamatlıǵına tásiri haqqında sóz eterden aldın men ayırım ullı insanlardıń sózlerin eslegim keledi. Mısal ushın, Maykl Pejo degen jazıwshı, "Aqıl azap shekse, dene dad saladı", deydi. Bunda úlken máni bar. Mine, jańa aytqanımday, sol hár qıylı unamsız psixologiyalıq faktorlar adamǵa tásir etse, ol adamnıń densawlıǵın buzadı. Densawlıǵın buzadı. Mine, bunı ápiwayı mısal menen bılay túsindiriwge de boladı. Mine, orısta Bextereva degen akademik bar. Áyel ózi, mine, sol ótirikti anıqlaytın apparat oylap shıqqan. Аппарат лжи deydi. Endi sonı keyingi waqıtları biz analizlep qarasaq, ol miydiń ishinde gewlep, súyerlerden sol ótirikti tawıp ala almaydı ol. Ol qalay anıqlaydı? Ol 90 procentke sheyin aytqan sózińniń ótirik ekenin anıqlap beredi eken. Sol adam ótirik sóylegen waqıtta adamda hár qıylı ózgerisler payda boladı eken, qıynaladı eken adam. Mısal ushın, málim dárejede давление kóteriledi eken, kózi oynap ketedi eken, qarashıǵı qısqarıp baslaydı eken, júrektiń soǵıwı tezlesedi eken, zat almasıw ózgeredi eken. Sonday qılıp apparat mına sózi tuwrı, mına sózi durıs dep aytıp beredi. Minekey, bunnan kelip shıǵıp aytıwǵa boladı, adam ótirik sóylese, birewge jamanlıq qılsa, organizm qıynaladı. Sonıń ushın hám adam jaqsı kewil-keypiyatta júrse, birewge jaqsılıq qılsa, jaqsı sóz sóylese, Quranı Kárimde de bar ǵoy, bir iynińde perishte, bir iynińde shaytan boladı deydi. Adamnıń ómiri de uzaq boladı, densawlıǵı da bekkem boladı. Bul jerde de bir qazaqstanlı bir ullı ilimpazdıń sózin eslegim keledi. Mine, ata-ananıń qáteligi ushın bala juwap beredi deydi. Endi men xalqıma aytajaǵım, ata-ana aqıllı bolıw kerek. Ustaz aqıllı bolıw kerek. Eger ata-ana, tárbiya negizinde adam shańaraqta aladı tárbiyanı. Sonıń ushın ata-ana aqıllı bolsa, balaǵa tuwrı tárbiya berse, onda xalıq gáp bar ǵoy, "Iyt úredi, kárwan júredi", deydi. Barlıq biziń háreketimizde tiykarǵı gózlengen maqsetimiz boladı. Hár qanday adam hám baxıtlı jasaw ushın, abıroy toplaw ushın, uzaq ómir súriw ushın, densawlıǵı bekkem bolıw ushın háreket etedi, sapalı ómir súriw ushın. Mine, sol tuwrı joldı bizler tańlap, jańaǵı qaptaldan bolǵan hár qıylı faktorlarǵa biz itibar bermewimiz kerek. Onıń ushın biz tuwrı tárbiya alıwımız kerek. Jańa Konfuciydiń bir sózi bar, "Quyashtıń astında jasap atırǵan adamlardıń bári bir adam, biraq tárbiyası hár qıylı", deydi. Mine, biz talabalarımızǵa da maqsetimiz sol tuwrı tárbiya berip, minekey, usı Qaraqalpaqstan, Ózbekstan degen mámlekettiń atın shıǵarıp, bir ullı azamat perzentlerdi biz tárbiyalawımız kerek, patriot perzentlerdi. Maqsetimiz sol biziń. Perzentlerimiz bul erteńgi kúnimiz iyeleri, keleshegimiz dawamshıları bolıp tabıladı. Sonlıqtan búgin olardıń sol keleshegine qaratılǵan itibar, imkaniyatlar mámleketimizde, álbette, dıqqatqa ılayıqlı. Álbette, sonday-aq, talant mektep partalarınan baslanadı. Mektep oqıwshılarınıń qızıǵıwshılıqların qáliplestiriw búginniń eń tiykarǵı wazıypasına aylanıp úlgergen. Olardıń qábiletlerin júzege shıǵarıwda da bir qansha ilajlar ámelge asırılmaqta. Mine, usınday ilajlardan biri Shomanay rayonında bolıp ótken edi. Házir, mine, usı baǵdarda tayarlanǵan syujetimizdi tamashalaymız. Marhamat. Ata-babalarımızdan bizge shekem jetip kelgen bay miyraslarımız, qádiriyatlarımızdı jaslar sanasına tereń sińdiriw hám joqarı húrmet ruwxında tárbiyalawda túrli ruwxıy-aǵartıwshılıq mazmundaǵı ilajlar ótkerilip kelinedi. Jańlay bersin baqsı-jıraw hawazı! Shomanay rayonındaǵı 33-sanlı qánigelestirilgen ulıwma bilim beriw mektebinde ótkerilgen, mine, usı atamada shólkemlestirilgen saz-sáwbetli ádebiy keshe qaraqalpaq baqsı-jırawlarına baǵıshlandı. Keshege xalqımızǵa belgili bolǵan baqsılar, bilimlendiriw tarawı xızmetkerleri, mektep oqıwshıları qatnasıp, xalqımızdıń turmısında áhmiyetli orın tutqan saz benen sáwbettiń baqsı-jırawshılıq óneri, onıń tariyxı, baqsı-jırawlarımızdıń ómiri hám dóretiwshiligi haqqında keń túrde sóz etildi. Meniń ushın jetim bolıp baǵman-ay, yardıń kewli. Haw, ózi kelmedi. Haw, ay, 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 haw, ay, ay, ay. Xalqımızda "Ózińizdi óziń jattay sıyla, jat boyına túńilsin" degen naqıl bar. Ózimizdi, ózligimizdi tanıp, qádirin jetiw maqsetinde, jaslar sanasına milliyligimizdi sińdiriw maqsetinde Shomanay rayonlıq xalıq bilimlendiriw bólimine qaraslı 33-sanlı mektepte "Jańlay bersin baqsı-jıraw" atamasında keshe shólkemlestirdi. Keshege qatnasqan miymanlar, oqıwshılar baqsı-jıraw namaların tıńlap hám de atqarıp, milliyligimizge ózgeshe sán berdi. Ósip kiyatırǵan jas áwlad az da bolsa da bul kesheden ózlerine tawsılmas ruwxıy azıq aldı dep oylayman. Keshe dawamında usı háptede Keńpeyillik hápteliginde shólkemlestirip atırǵan oqıwshılardıń hápte dawamında salǵan súwretlerin, óz ónerlerin kórsetti. Keshe sońında oqıwshılarımız húrmet jarlıqları menen sıylıqlandı. Haqıyqatında da, qaraqalpaq xalqı mádeniyatı hám kórkem óneri tariyxında baqsıshılıq, jırawshılıq kóp sanlı ıqlasbentlerine iye bolıp esaplanadı. Búgin kórkem ónerimizdiń ajıralmas bólegin ele de rawajlandırıw hám úgit-násiyatlawǵa qaratılǵan bir qatar ilajlar ámelge asırılmaqta. Keshede bul baǵdarda túrli tańlawlar, xalıqaralıq festivallardıń ótkeriliwi ayrıqsha quwanıshlı túrde tilge alındı. Jaslarǵa ata-babalarımızdıń bizge shekem jetip kelgen usınday bay miyrasların qásterlew kerekligi de bildirildi. Saz-sáwbetli ilaj dawamında baqsı-jırawlar tárepinen milliy qosıqlar atqarılıp, jıynalǵanlarǵa inam etildi. Álbette, bunday ilajlar jaslarımızdı milliy qádiriyatlerimizge bolǵan húrmetin ele de asıradı degen niyettemiz. Ázizler, kórsetiwimizdi studiyamızdıń miymanı menen dawam ettiremiz. Miymanımız Nókis qalası 22-sanlı balalar muzıka hám kórkem óner mektebi direktorı Axmet Tájimuratov. Axmet aǵa, xosh kelipsiz studiyamızǵa. Tańǵı kewil keypiyatlarıńız qalay? Júdá jaqsı, raxmet. Álbette. Siz sol basshılıq etip atırǵan sol 22-sanlı balalar muzıka kórkem óner mektebine bıyıl 5 jıl tolıptı. Mine, usı orında sol dáwirge, dáwirlerge biraz toqtap ótseńiz. Raxmet. Ózbekstan Respublikası birinshi Prezidentiniń 2016-jıl 20-noyabrdegi balalar muzıka hám kórkem óner mektepleri jumısların jáne de jetilistiriw boyınsha 2016-2020-jıllarǵa mólsherlengen mámleketlik baǵdarlaması haqqındaǵı PQ 2435-sanlı qararına muwapıq 150 orınǵa mólsherlengen mektebimizdiń imaratı qurıp pitkerilip, oktyabr ayında paydalanıwǵa tapsırıldı hám ásbap-úskeneler menen tolıq támiyinlendi. Axmet aǵa, keliń endi, dáslep ózińizdiń usı tarawǵa qızıǵıwshılıǵıńız haqqında da bilsek. Tarawǵa qızıǵıwshılıǵım dáslep Nókis mádeniyat texnikumınıń xalıq sazlar bólimin pitkerdim. Odan Qaraqalpaqstan Qaraqalpaq mámleketlik universitetin pitken, muzıkalıq tálim bólimin pitkerdim, tálim bólimin. Keyin jumıs babına keletuǵın bolsaq, jumıs Nókis qalası 36-sanlı ulıwma bilim beriw mektebinde 13 jıl isledim. Onnan 5 jıl Nókis qalalıq xalıq bilimlendiriw bóliminde isledim. Bir jıl balalar, Bárkamal balalar orayında direktor lawazımında isledim. Odan 4 jıl Qaraqalpaqstan Respublikası Xalıq bilimlendiriw ministrliginde isledim. Házir 2016-jıldan baslap usı Nókis qalası 22-sanlı balalar muzıka hám kórkem óner mektebinde islep kiyatırman. Júdá jaqsı. Mine, siz basshılıq etip atırǵan sol oqıw dárgayındaǵı búgingi kúnde tárbiyalanıp atırǵan sol oqıwshılardıń, shákirtlerińizdiń búgingi kúndegi jetiskenliklerine keńnen bir toqtalıp ótseńiz usı orında. Mektebimizdiń jetiskenliklerine keletuǵın bolsaq, mektebimizden jaslar xalıq sazlar kamer orkestri hám simfoniyalıq kamer orkestrleriniń dúziliwi hám qala, rayonlarǵa óz koncert baǵdarlamaları menen xızmet saparında bolıwı, respublikalıq, xalıq aralıq festival, tańlawlarda eń joqarǵı orınlardı iyelegenleri ayqın dálil bola aladı. Atap aytatuǵın bolsam, 2017-jıl mektebimiz oqıwshısı Palbashova Múbárek Tashkent qalasında bolıp ótken 4 jılda bir márte ótkeriletuǵın Qari Yakubov atındaǵı respublikalıq tańlawdıń baqsıshılıq jónelisi boyınsha sıylı birinshi orındı iyelese, sol jılı mektebimiz jıldıń eń belsendi mádeniy ilajlardı shólkemlestiriwshi jámááti nominaciyası boyınsha Ardaqlaw 2017 sıylıǵınıń laureatı boldı. Sonday-aq, 2019-jıl 8-10-noyabr kúnleri Qırǵızstan Respublikası Bishkek qalasında ótkerilgen Gúz jańǵırıǵı xalıq aralıq festivalında oqıtıwshımız Zinaddin Nuraddinov birinshi orındı, sol jılı 22-24-noyabr kúnleri Tashkent qalasında bolıp ótken Open Asia xalıqaralıq Evropa tańlawında mektebimizdiń Ayqulaq oyın ansambli qatnasıp, eń joqarǵı Gran-pri ornın iyeledi. Ótken 2020-2021-oqıw jılında da oqıtıwshı hám oqıwshılarımız ózine tán bir qansha jetiskenliklerge eristi. Atap aytatuǵın bolsaq, Tashkent qalasında bolıp ótken Sharq atirguli úshinshi xalıqaralıq tańlawında mektebimizdiń súwretlew óneri bóliminiń oqıtıwshısı Bekjanova Samira Gran-pri, Rossiya Federaciyası Tobolsk qalasında bolıp ótken Art-ptica xalıqaralıq balalar dóretpeleri tańlawında oqıwshımız Tilegen Árman birinshi orın, Ótemuratov Ádilbek, Muratbaeva Ayzada hám de Babanazarova Nargizalar usınday hár qıylı jónelisler boyınsha xalıqaralıq festival hám tańlawlarda birinshi orındı iyelegen bolsa, Ózbekstan kóleminde ótkerilgen respublikalıq tańlawlarda oqıwshılarımız Qıdırbergenova Úmida hám opera baǵdarı boyınsha oqıwshımız Mırzabaev Nıshanbekler birinshi orındı iyeledi. Sonday-aq, Angliyada ótkerilgen segizinshi xalıqaralıq kórkem óner festivalında mektebimiz oqıwshısı Elmuratova Azamat sıylı birinshi orındı iyelegen bolsa, ekinshi xalıqaralıq festival tańlawında oqıwshısı Babanazarova Nargiza sıylı birinshi orındı iyeledi. Ózbekstan Respublikası Mádeniyat ministrliginiń buyrıǵına muwapıq, Tashkent qalasında bolıp ótken Jıldıń eń jaqsı balalar muzıka hám kórkem óner mektebi tańlawında joqarıdaǵı atap ótilgen hár qıylı jetiskenliklerden kelip shıǵıp, mektebimiz ekinshi orındı iyelewge miyasar boldı. Álbette, bul jetiskenliklerdiń sebepshisi óz kásibiniń mamanı, yaǵnıy kórkem ónerimizdiń pidayıları bolǵan húrmetli ustazlarımız dep oylayman. Sonıń menen birge, bul ustazlarımız belgilengen tártip tiykarında óz waqtında bahalı sawǵalar hám qarjılar menen xoshametlenip barıldı. Álbette, usı orında biz tamashagóylerimizge de bir ájayıp maǵlıwmat, ájayıp bir sol tańlaw, úlken tańlawlardıń birinde sol oqıwshılar Ayqulaq ansambli dep atır jańa, sol muzıka toqtap qalıwına qaramastan saxnada tabıslı atqarıp, hámmeni hayran qaldırǵan sol Ayqulaq toparı da mine usı mekteptiń tárbiyalanıwshıları. Álbette, usınday kóplep jetiskenliklerge, nátiyjelerge erisiwde nelerge kóbirek itibar beriw kerek dep oylaysız? Hám búgingi kúnde sol ulıwma mádeniyatqa, kórkem ónerge itibar qay dárejede dep oylaysız elimizde? Bunıń bári jetiskenliklerge erisiwdiń nátiyjesi bul, men oylayman, haqıyqatında hám pedagog xızmetkerlerimizdiń pidayılıǵı, óz kásibine mamanlıǵı deymiz ǵoy, óz kásibiniń mamanı deymiz ǵoy. Sonday, haqıyqatında da bul pedagog kadrlarımızdıń sonday óziniń uqıplılıǵı dep oylayman. Álbette, bul óz waqtında bul kadrlarımızdı marapatlap barıwımız kerek, óz waqtında xoshametlep barıwımız kerek. Sol waqıtta Álbette, nátiyjelerge erisiwge boladı. Sebebi, haqıyqatında da bizler iskusstvo taraw xızmetkerleri basqa taraw xızmetkerlerine qaraǵanda marapat, xoshametti, xoshametti, marapat súygish xalıq boladı. Sonıń ushın da arasında usınday xoshametlep, iyninen qaǵıp tursań, anaǵurlım nátiyjege erisedi. Júdá jaqsı. Mazmunlı sáwbetińiz ushın sizge ózimizdiń minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Aldaǵı sol jumıslarıńızda úlken tabıslardı sizge tilep qalamız. Raxmet. Ázizler, biziń kórsetiwimiz ushın ajıratılǵan efir waqtı da óziniń juwmaǵına jetip barmaqta. Mine, usı orında biz kórsetiwimizge juwmaq jasaymız. Búgin eń jaqsı kún. Mine, usı isenim menen háreket etsek, álbette, tabıslar bizdi quwandıradı. Biz sizlerdiń hár birińizge búgingi kúnińizdiń kewilli hám mazmunlı ótiwine tileklesligimizdi bildiremiz. Hámme waqıtta átirapıńızda jaqsı insanlar joldasıńız bolsın jáne qayırlı tańlarda, jańa kúnlerde ushırasqansha. Saw-salamat bolıń.